Nggak boleh kelihatan. Kita belum mengabadikan, ya Allah. Pak Joki yang mana? Itu baju putih ya? Udah. Bang Oji. Bang Oji. Bang Oji. Dokumentasi. Jangan dia yang lain. Apit, apit, apit. Chan. Chandra. Chan. Chandra. Dalam rangka malam apresiasi yang dapat disebutkan adalah malamnya tolong beli dong. Yang saya hormati Bapak Joki Setiawan, Mas Andi, Mas Dimas, beserta jajaran manajemen, Bang Agus, Mas Ijo, Mbak Firly, Mbak Rahel, Mbak Reva, dan beserta Bapak Mujahid, Suara, Messenger, Blibli.com. Tujuan dari adanya acara malam ini kurang lebih adalah rasa bahagia, rasa bangga, rasa bersyukur untuk tempat ini. Boy, boy, itu properti boy, properti boy. Inilah hadiah yang dapat kami berikan atas segala puji syukur karena tempat ini dapat membesarkan kita semua dari sedikit menjadi besar, dari besar menjadi banyak. Sedikit info nih, terbentuknya grup Renong ini yang saya dapat info itu dari 1880, saya aja belum lahir nih. Mungkin. Grup Lenong ini sebenarnya sih udah dapat panggilan nih di mana-mana nih. Tapi pentas aja belum. Ya, dipanggil udah pentas belum. Nah, dari adanya acara ini mudah-mudahan dari Pak Joki, Mas Andi, Mas Dimas dapat menyaksikan apa yang dimiliki teman-teman. Ini tuh rasa bersyukur loh Mas Joki, Mas Andi. Teman-teman tuh bangga, bahagia nampilin ini. Bukan buat mereka, tapi buat tempat ini. Mereka sayang, rasanya mereka mau meluangkan waktu mereka loh Mas. Tanpa mengurangi waktu, berhubung udah 10:30, langsung aja daripada kita kepo, kita nggak tahu acaranya apa nih sebenarnya. Aneh sendiri aja nggak tahu nih ceritanya apa nih. Ya, cuma disuruh ngomong doang nih sama Bang Agus nih, ditembak. Ya. Untuk acara selanjutnya, langsung saya serah terimakan pada host acara ya. Sang Bango, Bangonya nggak masuk ini Bango. Si Bango. Penonton, harus semangat, harus semangat dong ya. Kalau udah malam tetap harus semangat. Cakep. Assalamualaikum. Ada ucapin. Pukul bom di dalam kuali. Di dalam kuali isi baskom. Saksi blibli.com. Punya rekop. Mau kita jodohnya baik, diri kita baik juga. Betul? Lanjutin. Lanjut. Sebelum kita sebut, ada jawara-jawara kita yang ambil. Oh, cakep. Iya. Ayo tunjukin. Nah, mana ini jawara-jawara kita? Mana? Jawaranya mana? Jawaranya mana? Bang Daus, supaya atas ya. Lurus. Jurus api. Itu namanya ada lagi. Kalau ini yang kasih tahu bongkok. Nanti bisa seru. Terus kamu gas. Oh ya. Iya. Itu baru kembangnya. Nah, ini buahnya. Awas, coraknya koridor. Alasan kurang rematik. Oke. RT bolot nih. Oh. Gesit. Udah, yang banyak setuju kopi. Kita tebak, kita tebak. Jus apa nih? Iya, jus apa? Fotonya langsung jadi ya. Peralatan untuk didokumentasikan. Jangan kamu mengik nih. Penyakit semua dong. Iya. Nggak berasa, kan? ya? Iya. Pengen lupa pacar, tapi punya pulsa. Mau ditransfer. Barang yang kagak ada. Sepi betul. Karena bahannya lihat. Tidur di mobil yang dikerongge. Tapi nggak apa-apa lah. Daripada nggak tidur sama sekali. Tidur dulu lah. Ya namanya juga orang susah. Apalagi sering deh. Enaknya mainnya malam-malam nyetel home theater. Apa itu? Tetep isinya aja kagak punya. Kagak plus. Mendingan nyetel radio ya. Nyetel radio lah. Biar enak nih. Nggak jadi tidur Bang Ayo. Orang jadi. Ya, oke. Radio busuk itu. Penontonnya cuma dua doang. SV sama AM. Kalau banyak-banyak apa kita gitu ya? Enak ya, radio nih. Ya, gua balik. Ya, orang nyala-nyala ini. Pakai buset yuk. Iya. Enak nih, kalau udah ini, saya tidur. Ngantuk ya. Berdua. Jadi bules. Jangan. Main apa lagi lu? Kalau mau kan ini. Susah. Kucing apa orang ya? Kucing. Kucing bisa ngomong ya? Suwe. Thank Itu apaan? Nah panjangnya dilarang buang sampah. Dari sekretaris ya, yang pernah. Ini kayak yang di TV-TV. HP juga ah, biar bisa mainan. Apa PS? PS ah. Ada stoknya, stick. Ayo ya, ayo. Kita mainan, kemarin. Rusak tuh, bener rusak. Ini bos habis dari tadi kasih teh, diem baik. Racunan tadi ya. Udah komodo. Jadi kameramen, ampun. Tawanya tuh jadinya loh. Penonton! Kenalin nih gue. Sahrul. Pacaran yang gila. Kenal kan yang gila? Masa nggak kenal? Itu yang kayak gayung cebok. Ini aneh orang kaya. Gila mah kelepek-kelepek. Iya. Buat burung nih, buat burung nih. Saya bawa jawara bang. Yang ini nih jawaranya. Bilangin. Hidungnya aja di atas orang. Saya orang hebat. Dasarnya lu gelandangan. Iya, bilangin. Buset dah. Lu ahli banget lu ngaji bang. Kekunci. Jalan kekunci. Pulang-pulang dulu. Iya. Preman pasti di samping. Beres. Lu emang tau aja nih. Ya bang, kenapa bang? Masalah tanah satu ceper gimana? Tanah satu ceper. Iya. Wah, bang, bang lebar banget tuh. Iya. Jual. Tanah bos. Lu jangan orang ya. Oke, saya ngapel dulu ya. Iya. Yang belakang-belakang iya. Oseng-oseng jurus. Ini yang gila. Kita nih soulmate nih. You and me. Udah beres. Nih, ngomong-ngomong. Ini bosnya. Iya. Iya. Pak, semalam nggak bisa. Semalam nggak begini. Aduhai. Nggak begini ya? Gimana, Mir? Bosnya gini. Udah langsung. Lu orang sampai ayam bangkok. Kalau kamu saya mampu habisi semuanya. Maksudnya ya. Nah, coba. Aku balik dulu ya. Penonton. Bos, pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Makasih ya. Berapa lagi ngelawaknya? Ini kayaknya kok semua. Kemarin angka semua bos. Ya, kelakuan. Pas datang yang ngumpet. Bisa aja keturang. Ya bos, ini bos. Bos ini saya lihat-lihat tampan betul. Ya. Gagah betul. Iya. Kayaknya cewek repot. Ini ceweknya ya. Iya. Ya udah bos, duduk bos. Ya kalau kenapa? Capek-capek bos. Ya. Oh iya. Ya Neng. Iya. Mau mana di situ semua Neng? Ya. Wow. Laptop di sini. Mau di sini semua Neng ada laptop di situ ada. Iya kagak ada Neng. Nggak ada. Tapi manualnya ada Neng. Ya. Manualnya ada tuh. Ada apa bilang? Barang yang hilang. Apa? Apa hilang? Jam tangan. Laptop. Oh. 3,5 tahun bos. Saya nggak ngambil bos, demi Allah bos. Demi Tuhan deh, saya nggak ngambil. Jangan ngomongin Tuhan deh. Ini kantor, bukan masjid. Ini bos Tuhan. Lagunya. Oke, saya percaya Tuhan sama kamu. Iya. Suwe. Kalau gitu, saya percaya polisi. Kamu saya tangkap. Silakan bos. Bos, silakan. Mas, yang laki mana? Halo, Ya. halo. Ya. Selamat siang. Ya, selamat siang. Iya, Kantor polisi ya? ini keterangan. Iya. Salah satu bapak. Oh, oke. Eh, nomor dua, nomor polisi. Apa? Nomor polisi, Pak. Nomornya? PP. Halo, Halo, siapa ya? itu siapa? Aku polisi ini. Oh, Iya. oh ini mau kasih kantor maulid ya? Oh iya, ini kantor polisi pak. Oh ya, Ada apa pak? kantor saya kehilangan, Pak. Oke, iya. Gimana pak? Iya kacau ya. Bosnya bego. Pokoknya tolong. Ada apa polisi? Iya, aku kaget ya, Bang. Bang Wita jadi apa? Polisi apa maling? Iya. Benar. Apa? Terbang kebun. Turun bawahnya. Dibereskan saya mesti ngaku gitu. Laporan saudara saya akan proses. Kurang lebih 1 kali 24 jam. Itu juga kalau saya ngomong dulu. Iya. Tungguin bapak ngopi. Saya akan proses semuanya. Jangan saya doang. Jangan kamu yang mencuri. Dia takut dia. Hei. Yaudah, kalau gitu laporannya akan saya tindak lanjuti. Nanti akan saya kembali lagi. Ente berani-berani telepon polisi. Bukan aneh maling bos. Aneh nggak maling dari mana gitu. Saya maling. Kalau Mbak Dila bos nggak percaya, nanti saya telepon mama saya dari Arab. Buat jaminan. Saya telepon deh mama saya. Oke bos, saya telepon. Mana? Pinjam telepon Dila aja deh. Hilang ya? Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa ini? Ini Raja Arab ini. Yeah. Something for you. Iya. Pasti kamu bilang mulu nih. Pokoknya kamu pasti suka deh, ntar ya. Suka aja. Yang gila. Ini ceweknya datang lagi. Ini ceweknya yang gila. Badannya kencang air. Satu lagi gila. Ini kayaknya tangan yang gila nih mas Mami. Oh ini bentar. Betul kamu pacar aku kok. Ini tangan yang gila loh. Itu anak nggak ada. Ini anak saya. Bukan yang gila, ini bukan tangan yang gila. Coba buka deh, Bang. Coba buka, Bang. Bukan. Tadi coba lihat. Dari jadi penasaran. Kayaknya ini yang gila deh. Yang semalam gila nih. Sembarangan. Bu, lihat. Oh iya bukan, ini mah yang Pak Joki. Ya, itu punya yang gila. Bang, Bang. Ada, Bang. Ada. Ya, kenapa? Lu kan tinggal gue aja dong. Masa lu kan punya musik? Iya. Itu malu. Bang, Bang. Lihat ini. Ini satu tahun Bang nih. Paling pakai bawa Jawa lagi, Bang. Iya, ini mana ada? Jadi nyanyi. Kan? Ente kawan itu. Ah, itu kali. Ustaz, wah, Ustaz, apaan sih? Bukan toke. Jangan. Apa nih? Nonton. Ada helikopter. Nonton. Sapu sama bos dia sapu. Ya, setara. Tambah sedikit. Hei bang, ngaku aja punya bahan lu. Berani ngomong wanita lu. Guru siapa? Guru siapa saya? Ya. Eh bang, sekarang begini aja bang, gua kasih jalan tengah aja bang. Lu daripada nahannya biar kita berkelahi di sini bang. Bang, alhamdulillah. Awas, Bang. Tampaknya doang serem, tapi melebih. Ini bos atau kopi ya? Jadi kita lawan bos. Lawan. Habisin. Habisin. Ini jagoannya. Iya ini jagoannya bang. Jadi lu tahu. Aduh, deh, kapan baru lewat. Ayo, kita jangan aja. Oh jadi lu mau tahu bang permainan gua bang. Gue tau main apa. Buset. Eh bos. Buat, ada yang nggak? Kita udah kayak saudara, cuma ada di beli-beli. Pertemanan sekarang gue terima karena gue karyawan di sini. Kemampuan juga. Kok jadi begitu, Bang? Lu takut apa sama gua, Bang? Gua hilang. Lu nggak tahu? Gue bikin CMS. Kok jadi begitu? Waduh, abang gue lo orang lain. Ya emang kenapa? Enggak lo pulang dari sini sekarang. Emang kenapa lu pulang? Gua katanya pulang-pulang lo dari. Gua nggak mau pulang. Pulang. Pulang lo. Kalau pulang bisa pulang aja. Iya. Kayak masalah berkelahi bukannya sombong apalagi takabur. Kemarin 10 orang lu putih saya nggak lari. Gimana orang bangun injek, bangun injek. Sama apalagi takabur, Bang. Bilangin, Ini perut gua, Bang, 13 jahitan. kenapa dong? Cus gondok. Untuk malam-malam rumah kejoki pinggir jalan. Kakek sekolah abang bilang, jadi putar kemenan. Buset, udah kayak main pasar pagi. Emang untung alang-alang udah. Iya. Angguran abang pulang dari pantinya abang dari janda. Iya. Ini lu kan lagi gue. Iya. Ya. Salah. Gaji gede. Jakarta. Lihat permainan gue. Ya, nggak segitu aja ngomongin gua. Gua beli rawan. Gua lihat ini. Wah, jebol. Ayo pelan-pelan. Tuain. Tuain semuanya. Habisin semuanya. Tunjukin ke bawah. Tunjukin kemauan. Apa bos? Enak bener ya. Apa pindah? Kirain mari jurus. Dapat sendiri. Tahu. Aduh. Ngilu kita. Sini aja bang, bentar bang.